posa chidapa tikuonesani program ya mulimba imene imachitika pa wireless ya Times. Program imeneyi lero lino Leya Malekano wacheza ndi mneneri wa chipani cha MCP Dr. Mai Jesse Kabwira. Takhalani pompo muve kuti akambirana zotani. Programu iyi inayamba ndithu pakanthawi ndipo pano programu iyi ikupitilira ndipo izikupezani lachinayi lililonse nthawi ya 4 o'clock mmene ndithu imakupezerani nthawi zonse. Ndiye mu programu iyi muli ndine Leya Malekano, ndikupempheni kuti tikhalire limodzi ena nkumafunsa kuti kodi amene ali mbewono tsopano programu ya lero pa 23 October ndi ndani. Inuyotu musatalikire, takhalani pomwepo. Tachitika mwayi kuti mu program yathu ya lero tikhale tikucheza ndi mneneri wa chipani cha MCP Malawi Congress Party a Jesse Kabwira. Pachitikatu zambiri ku chipani cha MCP. Dzuloli tamva ndithu kuti ayi komiti yayikulu yoyendetsa chipani chimenechi inakumana ndithu mu mzinda wa Lilongwe kukambirana nkhani ziwiri zitatu. Kodi kumeneko akambirana zotani? Kuli nkhani ya leader of opposition. Kodi nkhani imeneyi ku chipani cha MCP ikuti bwanji? Nanga nkhani ya speaker ikuti bwanji? Izi ndi nkhani zina zikuluzikulu zimene ife ngati Malawi tikufuna ndithu titamva kuchokera ku chipani chimenechi. Koma tisanayambe ndithu kukambirana nkhani zimene zotikambeko pang'ono nkhani yokhuzana ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September kuti pakadali pano kodi kuchipaniko zikuyenda bwanji? Nanga zotsatira anazilandira motani pakadali panopa? Mwina akuchita zotani kuchipaniko kupita chitsogolo? Ndikulandireni a Jesse Kabwira, mwaswera bwanji? Asera bino kwa inuyo ndithokoze pokhala ndi ine lero. Chabwino, tathokoza kwambiri. Tikuyankhulana nanu muli kuti? Panopo nyumba ya Malawi Congress Party paja enafe chipani chathu chili ndi pakhomo city cabaret ndeti pa headquarters. Oh, pano muli kumenekoko? Yes. Zokambirana zikupitirira beti namva kuti dzulo munakumana ndithu mumakambirana kumeneko. Hayi timakhala kumeneko anthu osiyana ma director osiyana monga ndakamba nanga ndi nyumba yoti tinapanga kalikale tilipo tinazosoma district osiyana ndamene tinalembedwa kuti tidzigwirira ntchito ya Malawi Malawi Congress Party. Timapita ku office ukavasi nkumagwira ntchito. Lero nali ine ansonda tinali pamodzi so ndi bambo Msungama tonse kuti tione kuti tiyenda bwanji chitsogolo. Ndimafuna ndiyambe kaye ndikufunsa kuti kodi Akabwira chipani chanu chilimba ku opposition zaka 5 zikubwerazi. Apa tikamba ndithu mwezi watha muli ku opposition. Mulimbako ku opposition iku? Mwina fosele minero tilingafusile Malawi Congress Party fuka ifetu ku opposition takhalako 26 years. Tinde experience kwambiri. Mutati mutenge zaka zimene takhala ku opposition ndi zambiri koma tinapanga survive kubwerera mboma. Ndala nthawi zimene takhala mboma mukatenga ndi nthawi imene kunali ujena akamuzu. Ndi zambiriso. So mbali na iliyonse Malawi Congress Party sidzatha. Ife ndi anu akanda leo osa kukamba panopo ngakhala amene apita ku State House yo ndi anobereka ife ya Malawi Congress Party. Munazolowerako ku opposition. Munazolowerako ku opposition kwe? Ndi kumene timalowera mboma timachoka kumene kukalowa mboma. Ndepa jatu muli ku opposition munkati ku opposition ndi kumanda kukuonekadi ngati kumanda? Hayi ndikumanda palibe munthu angafananize kukhala ku opposition ndi kukhala kuboma. Koma chimene ndikukuza nchoti ife kumandako tilinako experience. Timadziwa kuti njira yambiri yochokera kumeneko ndiyo timdzipanga zimene Malawi akufuna. Moti pano tikukamba pano ngakhale tinali dzulo kunkumano mene mundipatse nthawi yolongosola koma takonzeka kuti mene tikupita ku parliament Malawi adziwe kuti ichi ndiye chipani chimene chimayenera kuti chikhale chili mboma ndiponso chipanichi chimaganizira ife kuposa wina aliyese. So tinazolowera ife chifukwa choti ndife chipani chifukwa choti timafuna kuseva Malawi sitikuopako ife tudzoti sitikhalitako. Ndimafuna mwina nditangopeza somwayi tisanayambe kukambirana nkhani zina kuti munkazikonzekeretsa ngati chipani kuti china chilichonse chitha kuchitika, chisankho titha kuluza kapena titha kuwina. Ife sakunamizeni timazikonzekeretsa kwambiri kuti tiwine. Zoti anthu amatha kuluza ndi zimenezo palibe amene ngakhale ukabereka mwana sukonzekera kuti atakufa kapena atakhala moyo.
umakonzekera kuti mwana wawe akhale moyo. Zina zake zikasokonekera umayenanso kudzuka ndikudziwa kuti kodi zinthu zayenda bwanji. Ndeife mutafuna kudziwa kuti timapanga chani timakonzekera kukonzekera kuti tipitirize kulamulira. Ife sitinakonzekerepo failure. We were ready ndipo mpaka pano timadziwa kuti ife we are the best outfit for dziko linolo. Moti munazizimuka ndithu kuti zatheka bwanji zizife okhala ku opposition. Kwambiri si chili choti mene tinakonzekera ndi pang'ono pomwe. Ndife ndipo mtati mubwere mpaka pano ambiri ndi chinthu choti tikadzuka mawa timachita kuti tizikumbutse. Koma chifukwa choti ife dziko lino timalifunira zabwino amene timayika patsogolo ndi Malawi osauka wakumudzi. Chifukwa cha chimene chocho Achakwera amatikumbutsa ndayi zonse kuti musadandaule za ululu wa inuyo. Tengerani kuti tidakafuna kuyikoka nkhani, tidakafuna kuti pano kukhale bloodshed. Bwenzi please zotani bwenzi anthu akumudzi akuvutika chotani tikakumbukira pamenepo ife akongresi sitidandaula timangonena kuti muzonse tizitokoza Mulungu. Mawu awa mwayankhulawa munalankhulaponso masiku angapo apitawa tikulankhulana kuti yayi tidakafuna tidakachita mwakuti koma tangochita izi. Do you understand kapena mumavomereza kuti Amalawi sanakuvotereni pa chisankho chapita chija pa 16 September? Hai ifeyo sitingakunamize nikuti tikunena kuti Malawi aliyese anativotera kapena we don't understand. Ndipo I think mukafuna mumvetse chizungu cha understand elections. Palibe chipani chimene chimamvetsa understand election than ifeyo. Ifeyo tikuze ni maka munapanga election yochotsa dziko lino choka ku one party state kubwera kuti na imandi ifeyo. They don't school us about understanding elections. Ifeyo mayeso timamvetsa. Ndipo tikamayankhula chikudziwa chimene tikupamba manipetete. Apa mwandifusa ndikulongosolereni. Inu nomwe mukudziwa bwinobwino kuti pene timakavota kunali anthu oti adakatsekeredwa kupita kuchipatala chifukwa choti iwo amatichani kumagalira kufuna kuzipha akunena kuti alandera ndalama izi sitimanena ifeyo amanena ndiwo. Inunso mukudziwa kuti kuli masenta amene zinthu sizina balance mpaka natinalemba ma irregularities kupita ku court. Sikuti tumene Achakwera amati akupanga withdraw analibe case. No. Koma atapita ku court ndikuona kuti zimene yanena court yanena kuti make it opanga announce my irregularities anuwa apite ku constitutional review. Anaona kuti zitenga nthawi ndipo zibweretsa mavuto pamalawi pano. Ndeti kamatero siri tikuyankhula lero ndi famisala. Tikuyankhula ifa choti tinaganiza zoti we should love this country more than anything else. Ndipo chimakhala chowawa tikamanena izi chifukwa cha selflessness kusazikonda kwa Chakwera kukonda dziko lino ndewe inadziona adzima pasanja kuti kodi mukupetsa. Look, tikamanena kuti there were irregularities it's because they were. Si ife amene tinanena kuti kugwidwe maballot paper amene sana pangidwe print ku Dubai anali kuno. It's not us. Akabwira potengera mmene mwalankhulira apa pam ndimafuna timvetsetse bwinobwino Amalawiso amvetsetse kunjaku ngati chipani cha MCP. Inuyo mumaona kuti chisankho chinachitika pa 16 September chinali ndithu chinayenda bwino? Was it credible, fair? I say ine ndikuze ni monga oyankhulira chipani kunali ma challenges mukudziwa nokha kuti tikubwereza kuvota in other centers mpaka na make inafika popanga quarantine ma center ena. Chimene ndikufuna mudziwe apa ndichi sikuti tikamanena kuti kunali ma irregularities tikunena kuti ife sitinavomera kuti zikhale mene zilili. Malawi Congress Party yavomera kuti zikhale mene zilili makule Mulungu ife tichepe. Koma izi sizotanthauza kuti tikuti kunali ma irregularities. Lero nyamukani mukayangane mukapeza kuti kuli masisa amene samapanga balance. Sine ndikunena kuti pitani kwa zimene zinaperekedwa ku court. Now just because we decided kuti sisi tikufuna kupanga drag dziko lino into fights into zinthu zochedetsa chitukuko. Amalawi itakufunika aende ndi economy yawo. Amalawi akufunika azito apita kunchito. We don't want nkhondo ife. Tidakakhala kuti tinasankha kuti okay my irregularities awatenti tere last time DPP itapanga izizi zinatenga nthawi yaitali bwanji tinali m'misewu mashopa anacholedwa kudali nkhondo koma tidapita ku court chinachitika ncha maisa tinakapezeka kuti anabade anthu amenewo. Ndeule uno tikuti monga chipani tinasankha kuti izi zisiyeni 5 years yoifa khala ife tili kunja. Achakwera anasankha kuti ngati ndikhale nkuoneka ngati chitsiru Amalawi ali pa mtendere ali pa ufulu. Ndezimene yo ananena ananena kuti Mulungu akhale Mulungu izi zisiyeni mene zakhalira. Muzaka 5 zimene munali pampando
mumalamulira ngati chipani cha MCP umoyo wa Malawi ena madandaula kuti tikukumana ndithu muzovuta moyo ukuvuta kwambiri ukuwawa ukutentha panopa do you understand kudandaula kumene amalawi amadandaula ku opposition kumene muliko panopo ife monga chipani tikufuna tigwirizane nawo amalawi pa zaka zimene ife timalamulira umoyo umalimbadi chosangalatsa simalimba ku Malawi kokha mupite ku Zambia mupite ku Mozambique umoyo umalimba ndizoona ndipo amalawi sakunama maprice anakwera kwina kulikose chosangalatsa ndichi tata mwezi tifetira choka chikuchitika Malawi ndicha mitengo ikukwera lero pita mukaone fetereza amene chakwera nkatayo apanga pa 90,000 andati wakuika pabwa mukaone mitengo ya magetsi mukaone chilichonse chikukwera osati ife chotawa kuti vuto ndirakuti avomera oka APM Sunday anayankhula oka kuti kuli mavuto kunja kuno kuli ma problems amene akuvuta kuti apange zinthu zakwerapo mukoma munena zoona kuti umoyo unalimba sitikuakadira Malawi koma ine nditakukuuzani kuti lero pa date la lero sitakwera kulamulira umoyo wafewa ukulimba betu kodi zinthu zakwerako mu boma ili la DPP okay tatiye tifusane pano inuyo pamene mundi yankhula apa pano sugar panopo wakwera ntengo kuposa amene tinalipo ife kapena pano mafuta fuel alipati koma si a DPP ankanena kuti mitengo ya mafuta inakwera ya sugar inakwera iwo asanakhale pampando kuyamba kulamulira zinachitika ine ndikuti panopo ife titatuluka pa 16 tikunena date la lero ali pampando ndani ndichikuchitika ni mitengo ndichani anthu uno ndikamafusa even ifeyo gwira news tizikamba zoona ndikukufusani kuti date ya lero inuyo amene mulipo I'm sure mwalipira magesi pamene mulipa ndioseka kapena ndiokwera ndimafuna nditengere pa zimene mukukambazo kuti ife timvetsetse bwinobwino ngati amalawi mukucheza kwathu kwa Malawi athe kumvetsetsa bwinobwino DPP akumana kuti zinthu zimene inu mukuzitchula tsiku la lero zinakwera asanalumbiritsidwe apita Mutharika kukhala president wa dziko lino ndelero mukuti zinthu zikukwerabe ndi ndimafuna timvetsetse pamenepo kuti kodi zikukwerabe zinthuzi zakwera liti apita ali pa mpando ngati mtsogoleri yes nene apita alowa liti pa mpando sugar wakwera liti achakwera achoka liti mafuta petrol wakwera liti kodi akuluakulu munthu mukati mwanchotsa wapanga concede inu mukuchotsa anthu ntchito mukunena kuti awakhalapa we are in charge nchifukwa chani kuti kwakwera mitengo matana asanachoke chakwera kukakhala zabwino muliti kupanga ndife iuze ni DPP you cannot say zabwino zokha ndeza ife zoyipa ndenza chakwera masewera amene kayandibodza auzensona anthu kuti misewu mukuyendayo anayika ndi chakwera auzensoni kuti ngati kuli cancer center kuno anayika ndi chakwera auzensoni kuti ngati anthu akumpoto amamva kuti ife ndi wanthu anapanga ndi chakwera osamangothamanga kuti izi Dr. Jesse Kabwira anatasisa mitengo do you have any regrets as a party kuti there are some things in 5 years kuti there were some things that you could have done better mina ma decisions amene munkapanga about do you have some regrets tisanapite kuma regrets DPP anatayika free education ilipo ali pampando tapa ananena kuti ati pasa chakudya cha free ndimona ngati tikambira za kuchipani cha tisanapite kumeneko ngati mufuna kufusa zoti tilimba fuso alimba DPP ndi boma ananena kuti ayi wapereka 5 billion ameneyo nthawi yawo ikwana tiyabweresenso lero ndi 1 month ndi 1 month madam Malekano tikuti pa 1 month ananena kuti tikangolowa free education ya secondary anthu atija for free ku university ndechonde mukatifusire kwa iwo kuti alowatu olemekezeka Dr. Jesse Kabwira do you have any regrets kuti muli muboma zaka 5 mwina zinthu zina you could have done better oh yes just like any human being mena akudandaulira awawa DPP kuti chilowere ni 1 month sana kwaniritse even one thing ndimene ifeso tikudandaula kuti pa 5 years timadandaula kuti tinakumana ndi covid pa 5 years tinakumana ndi cholera mandimba timadandaula kuti pa nthawi yathu mitengo imakwera dziko loseri yes we have those regrets izi sizotanthauza kuti panalibe ma mistakes
koma tikamacheza ndi dziko la Malawi tidzinena chilungamo. Having regrets does not mean you failed. Even awawalo alini ma regrets, it doesn't mean kuti they are not governing. Ma regrets ati ife tinatenga boma pa nyengo yovuta, nyengo yoti dziko loseli mitengo imakwera. Ndimaona ngati tikambeza ku chipani cha MCP chifukwa awa ndi 1 month. Do you expect kuti mwezi umodzi akwanitse malonjezo onse? Ndi ndimati awawa ananena kuti okha ase ukatenga manifesto yawo. Manifesto yawo ananena kuti akangolowa. Ananena kuti akangolowa. Si inena alembera manifesto. Izozo ndetieni mukitenge chipepa cha mkazika. Ananena kuti upon entry. Olemegezeka Dr. Jesse Kabwira. Ndimafuna ndipemphe kuti conversation ndiya inu kuti mulimba ngati chipani cha MCP. Ndimafuna kuti DPP wa tisakambe kwambiri pano chifukwa mulibemo kuti they can defend themselves. Ndimafuna ndipemphe Dr. Jesse Kabwira kuti let's focus on MCP. Ndakuyankhani mai malekano kuti tilimba ngati chipani tilimba mukukonza zotani kuchipaniko moving forward. Thank you. Number 1 ndikufuna ndikuuzeni pano Malawi esa kuti mvera ife osati kulimba kokha tipambana ndipo tibwerera mboma. Ndakuyankhani number 1 why nkhani ndi dzulo tinali ndi national executive meeting choyamba ndichi inapangidwa attend with a 98% attendance. Zimezo zikuonetsa full confidence ya Malawi Congress Party on Dr. Lazarus Makasi Chakwera. Tilimba ife chifukwa tikatuluka tikuona zimene tinapanga zitikukozolozeka zimene anapanga Chakwera. Tilimba chifukwa choti dzulo titakumana ali Yesen Sergeant Chitipa wanena kuti wathu Chakwera ndipo chathu chipani ndi Malawi Congress Party sitingapite kulikose. Tilimba chifukwa tikudziwa kuti pa zimene zachitikazi tikuikapo tikutengerapo maphunziro moti taika commission yoti itipangire independent investigation tione kuti kodi iyamati voter protection tiyendetsa bwanji chifukwa tikudziwa zimene zinachitika apapa. Ife sitina kambe zambiri koma we know what happened. Tikufuna tidziyang'aneso tokha imene mchizungu amati introspection. Kodi ndi malessons anji amene tingachiteleni. Ife tilimba ife ndife chipani chokhazikika. Members athu aneneratu sikuti achoka. Mutati mwakhale pasi muone pano we are still chipani cha mphamvu. Tilimba chifukwa tili kumudzi. Tilimba chifukwa choti ife Congress ili muntima. Congress sikuti timalipidwa ndipo sitidalira kupita kuboma kuti tithawe kuika pa mipando. Ife tilimba chifukwa choti muona wawo angotenga osama bero mtumba kumakapatsa mipando. Tilimba chifukwa Malawi akuona zikuchitika zimene analonjezedwa azionaso okhapo mpano kuti 1 month yatha kulibe chachitika ndipo kumene akupita kwakhala akulirabe. Tilimba chifukwa choti zimene anthu mumanamizidwa muziona nokha kuti izi ndi zabodza. Tilimba ifa chifukwa chakuti mu district iliyonse achitikuko Achakwera naika chitikuko. Dziko lino lasanaoneko cancer center ikutsengulidwa. Dziko lasanaone misewu yoyikidwa popanda tsango. Dziko lino lasanaone mtsogolera amene sasankha anthu. Nthawi yoti anthu ati albino kumakhala ali safe. Tilimba chifukwa ife timayima pa chilungamo. Sitigula munthu, sitinama, sitibe thanko. Tilimba ife talowa mboma, sitinango ichotsa munthu South Central region kuti achoke pa ntchito kulembedwa ntchito amene amachokera anthu kwathu. Tilimba kuleta Malawi akuti awa akabwerera aliyesa akagwira ntchito. Mwati inu simunama ngati chipani cha MCP kapena mukunena ngati munthu? Kunena monga chipani kuti ife timanena chilungamo mmene chinthu chili. Pano tindabwera zakamba za chipano tatiza. Taonapo anthu angapo akutuluka ku chipaniko. Dzuloli titaona ndithu kalata ina kuchokera kwa Esther Kathumba kuti achoka ndithu ku chipaniko. Enanso mbuyomu achokaponso ku chipaniko. Komanso tikumaona ena kumalankhula kumanena kuti ayi koma tagwa chifukwa cha izi nkumakolana ndithu mkati momwemo kumanena kuti ayi ndi chifukwa chawa ndi chifukwa chawa. Ubale ndi wotani pakati panu ku chipaniko? Mwati mumanena zoona timafuna mutuze zoona kuti ubale wanu ndi wotani. Meeting inachitika dzuloyo mkatikati mwanumo mwaona kuti ubale wanu ndi wotani uli bwino? Ndikuyankheni and mene mwatsindikira ino kuti timanena zoona ndikuuzani nothing but choona. Dzulo takumana executive committee yathu tilipo 85 or slightly above. Out of that kwatuluka munthu mmodzi. Ndengati munthu mmodzi angatanthauze kuti Congress akuifuna ndesi ngati masamu ake ndantondo wanji. Out of that 99% yapanga pledge kuti chipani chomwechi
mtsogoleri ndiye mwenye. Ndine ndikuze pano, I say without fear of any contradiction, ife we are intact. Muntu ngati wachoka mmodzi, wina mtatu, panopo mtatu muwerenge makata mwalandira sangakwanezi ni manjano osawiri. Chipani ichi chilita members ngati tili 20 million. Membership ya Malawi Congress Party is at least 3/4 of that. Ngati anthu atatu 5 anena kuti achoka, wina akakanena kuti ife tilimba akuluakulu ichi nchipani chokhazikika, sichakubanja sichamubriefcase. Akanyamuka munthu ali ndi ufulu wochoka. Koma dzulo mene Kathumba amatuluka, mudziwe kuti out of 199 amanena kuti ife ndachakwera ndipo ndifa Congress. Ndikuuzeni pano, ife sikuti tilimba kokha, tilimba ndipo tikubwerera mboma 2030. Ndikukuuzani tizoona. Tinaona ena kuchipaniko atalemba kalata a Alex Major kuti akufuna zoti ngati mamembala achipani iwo mukalata amanatero kuti kutachitika ndithu msonkhanonso osankha adindo mwamsanga. Kalata iyi yakupezani ndipo dzulo munakambirana za nkhani imeneyi kumene mumakambirana. Choyamba nditsindike kuti kalata tinayipeza ndipo sinabwere dzulo, inabwera pakanthawi ndipo mwandondomeko yake tinasaina. Chomvetsa chisoni akandika kalata kolemba munthu ka personal. Malawi Congress Party National Executive fee yanka personal letters. Alex Major zimene anapanga zomvetsa chisoni fanana kuti ayankhula ndi ma district chairman, ayankhula ndi ma regional chairman. Ma regional chairman onsewo akana kuti sakuzidziwa, ma district chairman akukana. Ndei manager ndi personal view, and Alex Major is allowed to have a personal opinion. Koma sitingakhale pano ndikupanga reduce Malawi Congress Party to ma views a munthu mmodzi. Ichi ndi chipani ndibwereze. Not Alex Major angati khazike pasi anthu akulu tosefe tikakhale pasi ma views a munthu mmodzi. Ndikumpanga challenge pano atulutse ma district chairman amene anavomera zimenezo. Dzulo onse anena kuti wawo ndichakwera. Inu kuma music mukamakhala nkumatenga opinion ya munthu otanayimira independent is not even a Malawi Congress Party member. Tiyeni tikhale ndizokamba. Amalawi tikunjaku akufuna isandale dzikamba nkhani ya fertilizer, nkhani ya chakudya, osati nkhani ya love letter kolembedwa ndi wina wake on their personal capacity. National executive ili ndizochita. Tikufuna tikhale pano mvula ndi ikugwa. Tikambirane zoti titani Amalawi ate kulima. Osati Major ati chakudya. Tell makafuna kala yake akaiko nyumba kwake. Mwakambirana kuti mupitirire mmene zililimu. Simukuchitisanso msonkhano wina uli wonse anytime. Sitingapanga agenda. Sisi nafika ndi pa agenda pomwe because sisi nachoke nchipani. Ndi maganizo a munthu iye pamene akufuna. Uyu ngati afuna kupeza apeze pen pal. Atembera mzaka ati ankana. Osati Malawi Congress Party. Ife ndi chipani chokhazikika. We don't have time yokamba zinthu zimene munthu waganiza in your personal capacity. Tisunde pamenepo tipereke mpata kudziwa kulibe za convention. Tikupanga zachakwera mpaka na 2030 tukalowa mboma. Anatilowetsa 2019 akatilowetsanso 2030. 2030 azaimenso ndomwe wachakwera kuima kuchokera ku chipani cha Malawi Congress. Ife mandate yawo it's up to 2029 andi dzulo tosa amene tinali muneki. Ma regional chair, ma directors tikuti watu ndichakwera ndimetanena. Amene ali ndi maganizo ake akaipeze Congress ya iyeyo atikapanga zimenezo. Koma na iyi yakamuzi imene inasidwa manja mwachakwerayi ikuti watu ndichakwera. Izi zawina kulemba pa WhatsApp kadi chani pezanga yamfuna kuyambere kuti zibwenzi tanu it's okay. Koma ife as a party and ine timayankhulira chipani. Chipani chikuti watu ndichakwera. Tiapa seso mpata nthawi inake Alex Major kuti akhoza kuyankhapo pa nkhani imeneyo. Koma pakadali pano ndimafuna tipite ku nkhani ina yokhuzana ndi leader of opposition. Mwakambirana zotani kumeneko chifukwa kukutuluka ndithu mayina ambiri taona ambiri mwakambirana zotani pa nkhani ya leader of opposition. Nkhani ya leader of opposition inakambidwadi pamodzi ndi nkhani ya speaker. Tinene kuti nkhani ya mene chipani cha Congress chimene chikhale chikuti mbina parliament chiendere. Tudziwa kuti Amalawi akudalira Malawi Congress Party kuti dzipereka imene amati oversight kapena kuonetsetsa kuti zimene zikuchitika mudziko zikuyenda bwino. Ndenkhani tinakambirana ndipo tagwirizana kuti ku parliament tipititse munthu amene ali ndi ma qualifications okwanira kuti akhale woyankhulira woyendetsa uspeaker. Mwaona Malawi Congress Party inakupatsani Mai Gotani Hara, inakupatsanipo Msoya, ndi anthu oti
akakhala pa mpando masipika ochoka ku congress zinthu zimayenda. Ndiye chimene tagwirizana dzulo choti ife tipanga field anthu pa mapositions onse. Mukumbukire kuti last time tinatenga uspika tili ku opposition, so we are going to do the same. Tipitako going to compete ngati ku parliament akusewera team anthu 11 ife tukaika 22 including upper substitution. In terms of maina siti natulutse maina anthu bana akupanga express koma muchipani tili ndi ndondomeko amene timachitira amene anene kuti ayimire pakuti ndi ndani pampando monga mipando ya leader of opposition chipani chonse chili ndondomeko yake ife kwathu anene ndi president. So chimene tagwirizana as national executive ndichoti tikufuna anthu amene wakhala ama qualities okwanira. Number 1, anthu Malawi Congress Party bona fide odziwa ngoja zinaye high five kuti imatani akhala anthu oti akugwira ntchito ndi chakwera ndi chipani cha Malawi Congress Party bwinobwino. Tanenanso kuti tipange field ma positions onse and anthu awakhale ophunzira mokwanira. Ife sitikupatsani speaker munthu oti akuthawa kumangidwa kapena alibe mapepala ayi. Ikupatsani ma speaker amene ali qualified ndipo amene apange deliver ngati mene mwaonera nyumba ya malamulo yaendera mbuyomu. Tagwirizananso kuti pa leader of opposition papezeke munthu amene adziwe kuluzanitsa Congress ili parliament dimene ili kunja akuonetsetsa kuti mmene ayendetsere zinthu as a leader of opposition zionetsetse kuti Malawi Congress Party kalowe mboma. Ndedzulo sitinapereke mayina awa mukumva ndikudziwa kuti kukunenedwa kuti wakuti watero koma ku Malawi Congress Party timayendera discipline dzina tipereka kuchoka ku chipani padakali pano tangogwirizana kuti tipereke maina awantu ama qualities awa ndipo kuti ma committee akuyangana izi a president akhala akundidzipitsa ine monga oyankhulira chipani ndidzakudziwitsani. Chabwino tathokoza kwambiri Dr. Jesse Kabwira. Tidakapitira bendithu kucheza mu program imene ya Mulimba. Tikukumbutseni inu Malawi amene mwangotipeza kumene iyi ndi program ya Mulimba pano pa wireless ya Times. Ndipo lero tikucheza ndi a Jesse Kabwira amene ali mneneri wa chipani chimenechi cha MCP. Tikucheza nawo tamva dzulo zokuti amachititsa ndithu msonkhano kukumana akuluakulu executive committee committee yaikulu yoyendetsa chipani chimenechi cha MCP NEC. Kodi kumene kwakambira nako zotani? Nde tayamba ndithu kunusula pang'ono zimene akambirana kumene kuti ndi zambiri zokuti tiafuse a Jesse Kabwira koma ndikupatseninso ni mpata Malawi kuti mutha kucheza nawo a Jesse Kabwira kaya muli ndi mafunso kaya muli ndi ndemanga maka pankhani zimene tikukambirana mu programu iyi ndipo nambala yake ndi 0928475 0928475 ndipo mutha kupereka ndemanga kapena kufunsa funso a Jesse Kabwira. Koma ndimafuna ndipemphe kuti funso limene mufunse likhale logwirizana ndi zimene tikukambirana pakadali pano. Akabwira bwanji ndipemphe ka 30 seconds kokha kuti tingomwera mazi kenako tibwerenso pano kupitirira kucheza kwathu. Kameneko kuchokera kwa Mlaka Maliro akuti vinyo atha kutipeza ndithu mkatikati mwa program imeneyi ya Mulimba. Kwa inu amene mukungotipeza kumene pa wireless ya Times komanso kutitsatira pa Times 360 iyi ndi program ya Mulimba ndipo tikucheza ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira. Nde tinatero ndithu akabwira kuti tipereke mpata kwa Malawi kuti mucheze nawo mu programu iyi. Nde ndimafuna apa titapereka mpata kwa Malawi kuti ticheze nawo. Hello. Hello, I'm ready. Okay. Chabwino timafuna tingotengako mafoni a Malawi angapo kenako tibwerenso kwa inu a Jesse Kabwira. Mwaswera bwanji? Nambala imene mungayimbe ndi 0928475 0928475 imeneyo ndiye nambala imene mungayimbe kuti mupereke ndemanga komanso kufunsa funso a Jesse Kabwira amene tikucheza nawo pakadali pano. Hello. Hello. Zero manina awiri 8475 imeneyo ndi nambala imene ndithu mungayimbe apa kuti timve ndemanga yanu kapenanso ngati muli ndi funso. Mwaswera bwanji? Takulandirani pa wireless ya Times program ya Mulimba.
taswera. Tikudziweni dzina komanso kumene mukuimbira foni. Tikudziweni dzina komanso kumene mukuimbira foni. Kuno kucholo. Chabwino. Grace mutatalikirako wireless yanu kuti Ine Grace kuno kucholo. Mutatalikirako wireless yanu kuti inuyo ndine tizimvana pa foni yanuyo tisamamvanirane pa wireless. Inu ndemanga kufuna ya kwendera Jesse Kabwirawo. Bazinena akulankhula aliyozo. Alo? Akukumvani ndithu? Akulankhula kuti alimba. Chipani chawo kusonyeza kuti alimikilimbikitsobe kuti apitiriza ndi zimene achita iwo zosalongosokazi. Chabwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu. Olemekezeka Jesse Kabwira mwamva funso limenelo kuchokera ku Thyolo mwina mukhoza kuyankha zotani. Hayi titati tione mene ngatuluka DPP ndi zimene napanga. Ndi zimene tapanga ifeyo. Ife kulimba nkosayamba. Ife tatuluka titayika misewu. Tatuluka titakonza dziko linolo. Tatuluka titamanga mudziuna ngikucholo komweko timabweretsako chimanga kukakhala njala. Nde ife akulu tilimba. Ife sitinatuluke chifukwa choti atithamangitsa mademo dziko lonse. Ngati yabwerera DPP ife kulimba kwathu nkosayamba. Ifeyo ndikuzeni pano panthu ayamba kale kuti bolaso chakwera. Nde ife tilimba osati pang'ono ndipo kulimba kwa ife nkosayamba. Ndi omwe wandiimbira foniyo ndamene adzayambirire kukativotera amenewo chifukwa akatadziwa kuti ndichakwera yekha amene alibe tsankho amakonda aliyese including munthu wapacholo. Tilimba kwambiri. Chabwino tathokoza titengenso ena apa timve maganizo awo. Muli bwanji? Hello, maswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba pa Asia Times. Ife tikukumvani ndithu, tikudziweni dzina komanso kumene mukuimbira foni. Muveka basi nenungopereka ndamanga kwa Jesse Kabwirawo. Perekani ndemanga yanu akukumvani ndithu. Ngani yana kuti chipani cha MCP chikukonda chaonesadi. Zonsezane nazo ni chilungamo. Ndipo wina akamati zimene chapangazi ndio sonyiza ngati kuti chapanga zinthu zoyipa. Ndio kuti isawo siyanitsa pakati pa ndalama mmene isinthira dziko lonse ni kale. Ifo ene kuti panopa ndalama ni kale zongofanana. Kale timakanda amochepa koma zinthu timazigula mochipa. Pano tukanda amazambiri kugula modula. Ndio chipani cha MCP chinapanga bwino siyana ni zitamba soziona masiku ano. Chabwino. Tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu. Zikomo. Akabwira mwamvatu ndemanga ya amenewo. Mukutipo chani akuyamikira kuti ayichitukuko tinachiona inu mutipo bwanji? Ine ndine oyamika kuti kunjaku kuli anthu amene chilungamo amachiona. Ndipo ndine othokoza kwambiri chifukwa nthawi zambiri anthu tikamayankhula timatha kuyiwala zabwino zimene zinachitidwa ndi MCP zimene zinachitidwa ndi achakwera. So ndikwanga kuyamika ndikungowakumbutsa amene atiyankhulawo including ayankhula kuchoka kucholo kuti masiku amathamanga. Achakwera abwereraso pompano MCP bwereraso chitukuko chija chidzapitirira. Funso nkumati kodi confidence mukuitenga pati kuti achakwera abwereranso? Funso tunkumatero kuti confidence ikuchokera pati kuti achakwera abwereranso mboma 2030? Minatu ndizikukumbutsani mayi Malekano kuti muyankhula ndi munthu amene wakhala active mundale kumaboma ambirimbiri. Mmene inkachoka ati DPP akuluakulu kunali gule kwawo. Kayanda ku university academic freedom tinali munsewu. Ndinapemba kuti tikapeza MCP ya Jesse Kabwira. Lonjezo lathu mukuliponya. Ndiloleni manena kuti confidence choka kuti. Ndikuti ndifuna ndikupangire case kuti ndikayang'ana mmene tulukira ifeyo. Ndi mmene natulukira DPP. Ine ndili confident kuti tibwerera. Chifukwa ife sitinasokoneze ndikupanga zimene napanga DPP. Ife tikuti alibe njauju wapedwa. Ife tachoka ifa cha economy. Imene saikuwavuta awawa. Jesse Kabwira ndimaona ngati kuti inu ndine kucheza kwathu kuyenda bwino. Bwanji tipange focus za MCP. Chifukwa DPP palibepo tu apa kuti izipange defend. Allegations amene mukamba pakadali pano. This is not allegations. Ndikuti pamene inkachoka DPP. Sose timadziwa. Tatiyeni tikambe zanu za chipani cha MCP.
ndimaona ngati titero then tikambe ndikuti zanu funso lanu zachipani mayi. cha MCP. Koma funso lanu munati why am I confident? Ine ndili confident ifa choti ndikudziwa imene inachokera imene yabwererayi. Ndiye ife tibwerera osati somasewera. That's what I'm answering. 0manayinawiri8475 imeneyo ndi nambala imene mungayimbe kufunsa funso kapena kupereka ndemanga yanu pa zimene tikukambirana ndi wolemekezeka Dr. Jesse Kabwira mpulogalamu yathu ya lero ya Mulimba. Hello. Halo. Mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba tikudziweni. Ndaswera bwino kaya inuyo mene kukutaimwe. Tikudziweni. Ine ndine Maulidi kuja Sambala kumukota. Amaulidi kumkota ndemanga yanu kapena funso lanu ndilotani? Ine ndemanga yanga kuniteri ndemanga mina tamba Jesse Kabwira. Chifukwa kuti chivani cha MCP imene chatulukira mboma ulendo tidaone mavuro enali kuti komanso ngati president a MCP achakwera ni munthu odzichepetsa kwa basi ni munthu soyenera atakhala pampando atakhala president wa dziko la Malawi amene sasankhidwa pafupi pangazi achakuthola makambazone kuti kulibe chimene achita MCP ndikhulupirira kuti anthu awawa zabwino za munthu saziona amakondiona zoyipa komanso kuno ku Malawi kusapeze munthu 100% zizatekayi ndimafuna ndauze Jesse Kabwira kuti asanjenjemere ndi anthu amene afuna aonenge chipani cha MCP popala anthu ena amene amafuna angononga mchipani mwandawemo azikuwanaso kutsogolo kuno chitukuko amene tachione tukama imechitikira Malawi moti njoka kumpoto kumwera chifukwa chapakati amene akuzokamba zoyipa zachipanishi koma kwa ife amene tachiona chitukuko tisingakambeso zoyipa moti tizangodikire kuti pempeseta ulifotokoza paifeyo idabwerereso zitukuko zimene zingasikule ndounozi anaziyamba iwoazi chamalizike chitukuko linacho komanso iwowa anthuwa ayambakale mujaningakala Jesse Kabwira kuti ayena ayambakale bone nokuti zina bwanji zambuka yapa achikwaratuka kumene mwachithazo mafuta adalipa 2000 500 isate kwacha pena 3000 pali 29 kwacha ndizokhazo zoti aliyese ayambakale udzuma tereleza ayimukuona bona achitako pali dandi 10000 pali dandi adalima baba usangati mali magoma ani 50 ndimezo kumudita kuti amene kuti kusintha kuti sikusintha abayi ndebe anthu ambiri akadata papa koma nungopembe chipani cha MCP fuso nkumadzi mumwezi umodzi kapena tingoti 3 weeks mmafuna mutaona kusintha kotani? Kusintha kuchoka pakamapawa ifanira mkakale okha kuti kangolo wangu meso kangolo ndizita asapita munthalicha ifeyo katundu atika nde mmala motsika kukwela nde kusintha kulipo ngati Halo. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu kuchokera ku nkhotakota kwa Maulidi. Ndimafuna ndipemphe kwa inu amene mukuimba mafoni kuti mukaimba foni chonde muzikhala patali ndi foni yanuyo tizimvana ine ndinu pa foni panu osati pa wireless yayi zikatero nde kuti kumvanaku sikugwira ndithu bwinobwino. Tionenso ena pa line apa nambala yake ndi 0manayinawiri8475 imene ndi nambala imene mungayimbe kuti mpereke ndemanga yanu komanso kupereka funso kwa olemekezeka a Jesse Kabwira amene tikucheza nawo program ya lero kuti Mulimba makamaka nkhani imene tikukambirana ndi za mkumano umene anachita dzulo ku chipani cha MCP akuluakulu anakumana kuti kodi anakambirana zotani kumeneko koma tisanakambe zimenezo timakhuzako patali nkhani yokhudzana ndi chisankho. Hello 0manayinawiri8475 imeneyo ndi nambala imene mungayimbe. Hello. Hello. Mwaswera bwanji takulandirani ku program ya Mulimba tikudziweni. Ile kuno ku Brantaya.
zimene akamba Jesse Kabwira fere kuthana nazo tifone kwadango elekeza kuti manifesto ane kuti tatala wambo makatele lumbirisa chiyonse chidachipa koma wona sopo akudula wona mafuta akudula suga akudula ndena aja kwela sadisa karadula zadula liti zimenezi tidziwe nawo mbali imene muli inu ndakhala ngati kuti ni munthu anakulwa muyayi ate azipitiliza koko rizozera ni nshala basi tingoyamika kumwamba kuti mulungu adalitse dziko tsino la Malawi tisakanganeso yayi pa Malawi tipeze chikutiri kukonjati dziko lino la Malawi chabwino tathokoza kwambiri fa zikomo ndine ku Brantaya zikomo kuwauza tisamatenge ngati dzitsiro anthu awawo ngati DPP inkango yankhula mango yesako yesazida osati nda Malawi anawathamangitsa last time ulendo unosathamangitsa chifukwa amayankhula ngati kuti kunja kuno kuli mame ukakhala kuti uli pansana pa njovu usamanene kuti kulibe mame kunja kuno nde ine ndikufuna ndibwereze apapa Malawi Congress Party yaonetsa chikondi cha dziko lino andi chifukwa choti mayika Malawi patsogolo Amalawi abwezera ulemu umenewo 2030 ndipo zimene zichitika chabwino tionenso ena pa line ipa tisana kufunseni funso lomaliza kuti timalize program yathuyi 0manayinawiri 8475904 imeneyo ndi nambala imene mungathe kuyimba kuti mufunse funso komanso mpereke ndemanga yanu. Mwaswera bwanji, takulandirani ku program ya Mulimba, tikudziweni. Hello. Madam. Tikudziweni. Ine kutambala kuli longo. Funso lanu kapena ndemanga yanu ndiyo tani? Ine ndemanga yanga njakuti Jose zimina wangu la Jesse Kabwira zabota. Malawi Congress tunateka na kawuti mashitabu ino panu kwa Malawi saka daicho sai. Koma mukaona mmene anthu anapangira Malawi muno osati mbali imodzi noyambira kasungu mpaka kumpoto mpaka kumwera tena pali posi Malawi Congress Party sina chitejo ndi umboni umene unaonezeratu kuti Malawi Congress Party inabela ndikuono ndiye sanga panga kuompea ndi mmene DPP inachokera boma ndi mmene Congress inachokera boma mukaona nthawi imene anapikisana DPP ndi Congress itapanga raya ndi UTM mbuyomo muona kuti ina achitabu ine ndifunza kuti anthu adali ndimaganizo onena kuti zimene anena achakwera zoona komano anthu ataona bwino pamene anaona kuti munthu uyu kwaboza wangobwera kuti akangofuna kulemera basi acho ndiye mukaona ngakhale pano pa Central Region pali longo pamene tilife pano achakwera sana chitebwera ndiye ndidabwa wa Jesse Kabwira kamati Congress libwereraso inachita zabwino ku mati sana chite bwino kumbali yanji palibe china chili chose kimene kinganena kuti anachita chabwino. Tathokoza chifukwa cha ndemanga yanu akuyankheni ndithu a Jesse Kabwira pa wairesipa. Mwamva Kabwira kuyankhula kumeneko kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, mukhoza kuyankhulapo zotani pa mawu amenewa? Awa ndiololedwa kunena maganizo awo. Chimene ndingauze nje kuti aliyense amene ali mu Lilongwe muno akuona kuti Lilongwe yasiyana ndi mmene inalili kuti DPP. Aliyense amene ali Malawi akudziwa kuti panali nthawi imene DPP inkanena kuti anthu akumpoto alibe ntchito achakwera nani kuti tosenda Malawi. Iwawa pamene akhalapa akapita ku maskulu akaona kuti ma investor akuyenda bwinobwino, akaona kuti ana akuinvesta analandira maapkipa amene sankalandira mbuyomo, akaona kuti for the first time kumaneno ankhani yoti school izikhala ya quality. Pamene alipo iwo aliona chituko chimene waika chakwera. Lero zipatala ma health center 200 dziko loseri akhoza kuyankhula amene angafunire dziko londera democracy, koma aliyense akudziwa kuti Malawi inalibe cancer center anapanga nchakwera. Malawi pamene pali longo akunenapo pasintha simene panalili ngakhala anthu oti sakhala kuna ndeyo ndi ufulu wawo. Mwati cancer center anamanga ndi achakwera
chani chimenecho mukuyankhula moona mtima kuti cancer center anamanga ndacha cancer center anatsegula ndachakwera kutsegula sikuti ndikunena kuti Kutsegula. government is a continuous thing koma anthu onsewo ankayamba amayilephera ichi chakwera ufinished ndikuitsegula mbuyo musemo anthu anayamba koma amalephera anthu amafa kansa amapita kunja kwa dziko lino. It is Dr. Chakwera amene anadza kuimalizitsa meja ukapeza zoti anthu kansa izipangidwa treat konkuno. Tiyamike munthu chimene anapanga chilungamo chake mmene wachitira. Asanakhala Chakwera mukayang'ane kuti kwati kumasukulu a university kumamangidwa zotani kumene kudathetsenga koti anapanga ndani. Ndiye chimene ningafune kuwauza amene amakuyankhulaniwo atembenuke pamene ayimapo aone mmene inalili Lilongwe, mmene inalili kumpoto, mmene kunalili ku south, akaona kuti ikakhala mega farms wabweretsa ndi Chakwera. Lero mulimi akutha kukolola ndi anthu akamayankhula mosakanga tafuna kuona chilungamo. It's okay, timadziwa kuti ena ngotumidwa koma chilungamo ndi chilungamo. Tiyeni timulole Mulungu akhale Mulungu. Chakwera chilungamo choti wapanga chitukuko palibanga mulande ndizoona ngakhale DPP imene imavomera. Chabwino apa tilandirepo munthu omaliza mwambweretsa nkhani zambiri kuti tiyambe kuzitambasula pano ndi nthawi tichero mwayamba nkhani ya mega farms. Nkhani imene iposa chedwa pompa inakambidwa kuti ndalama zimene zalowa kumeneko ndi chimanga chimene chikutuluka zikuoneka kuti sizigwirizana ndi nkhani yomwe ayibweretsa koma ndi nthawi yangayi ndikuona ngati kuti tichedwapo pamenepa tikayamba ukangoti ndipatsa tifunaso yankhanga ndi limene. Chabwino tathokoza kwambiri. Nthawi apa ikuoneka kuti sili kumbali yathu mwina nkutheka muli ndi mawu omaliza ndimafuna musindike kuti kupita chitsogolo mamembala a chipani cha MCP agwire zotani potengera zimene mwakambirana dzulo ngati komiti yayikulu yoyendesa chipani cha MCP. Okay, mamembala amene ndiyankhule nawo pano sa MCP wokha chifukwa ife monga chipani chimene chinabweretsa dziko lino chedwa Malawi timakhulupirira kuti tili ndi anthu amene afuna zabwino muzipani zonse koma ngati mufuna ndipange focus on members only nkhani ndi tapangadi msonkhano dzulo unali msonkhano wabwino kwambiri. Out of 100% wapangidwa attend ni 98 kutanthauza kuti almost aliyense analipo amene kunalibe ngoti amati akudwala. Tatagwirizana tonse kuti kuyambira panopo kupita kutsogoloko wathu ndi Chakwera siti kumuchotsa ndipo siku kupangidwa ene convention. Ife tose ma regional chairman ose anali pomwepo a district aku branch anali kumeneko ma directors ose wathu ndi Chakwera. Chachiwiri tagwirizana kuti tikhale ndikafukufuku amene atithandize kuti tione kuti palala kuika ndipati kodi kuti zimene zisadzachitike so tipange bwanji. China chimene tagwirizana nchoti ku parliament tithandizire Amalawi kuti zimene analonjezedwa zitheke. Alandiredi free education ku secondary, alandiredi 5 billion CDF, alandiredi free education ku chakudya cha ulere ku secondary. Zimene tagwirizana ife ndizoti tiyende limodzi wakubasa msira munda musagwe ulesi njipulu simofera. Ife ndi chipani chachikulu pano kukutani misozi sinthawi yolozana zala sinthawi yodandaula. Chipani cha Malawi Congress Party nchamoyo 2030 boma Chakwera ndiye mweyu kalibe soti asunthike. Tikuthokozeni kwambiri Jesse Kabwira chifukwa cha nthawi yanu kuti titha kucheza nanu lero lino mu program ya Mulimba pano pa Wireless ya Times. Mukhale ndi tsiku lopambana. Ineso ndiyamike zikoma kwambiri. Zikoma. Umunso ndi mmene tamalizira program yathu ya Mulimba pano pa Wireless ya Times ndipo mprogramu iyi timacheza ndi Dr. Jesse Kabwira mneneri wa chipani cha Malawi Congress makamaka kuti fotokozera zina zimene akambirana dzulo mu komiti yayikulu yoyendetsa chipani chimenechi cha MCP. Tinakhunza konso apo ndi apo nkhani zina zokhudzana ndi chisankho chimene chinachitika pa 16 September pano. Tikumanenso sabata yamawa mu program ina ngati yomwe ya Mulimba.